Jackson, i le mer nem tu, terkhau ne kam ket sla sla yak tha. Bam lap. Me long rong chem him ba. Lada toh wa bha, wan cha nga. Lada toh wa sih, rah ka cha me. Kattæ le, nga sa thur ka ye ya cha nga. Ki ye toh ong u chem o. Yom bam lap. I bha tu khon nget woh talwar ne. I le, da ngait ko me mo. Ngot mom yu bang ka sne. Kmom, tu sngi parom me. Pala yap ka. Ka dang dep hap skedaw ne, dong thok nga yut ano. Kam re nei tæ. Ka dang na hap bu hap, dang yom yut. Kam le ko mer nei tæ. Yo mi tu la kai kharo wa khon ne. Yu wa ja por dang ne nga. Chang nga ngin ngin ngain ngain ne, la kam spo i pho. Ka tem ne khor tæ ka pa ko. Di ko wa be bo wa dang. Ksi sang ko ne. O ne. Mam tok khor pa wa det. Yu yo o me chong kharo. Em yom ja ini. Tæ det 14 15 snem da ba khon ko. To ene wa ong mi. Ma nga le nong. Em tu wi ka thai. Ang ka ain kharo sa ram ka. To dang khin ko ne. Mana kali ka sa sisien. Tem khon ko. Ya le mani na sini ne. Em yom. Pat ni bun khlen yo. Top top ne da ra ko. Kam ra sir khin. To e wa ong Jackson. Kini bru chini kam ngetit ko. Mtu yom ka, mstep da khait ka bru ka. Jan me bungas na bam lap. Yo athang knor. Kam ong tien temen. Thes, nga li ngai khem. Lam yo ri khro, ngar temen wa anyo. Ban thang knor ana de mei. Halani yo. Yang phi ne, yow kam tu i khynnah riu ka ya. Ate, ma klam phariang ne. Nga da mem nong kom o, yow tip mi, phariang la yung i. Mem du jngai ko. Sñiaw o ka bai khon le, da to nong tip nga klam phariang. O ko klam phariang ko. Chnu la em dor. Dor. Khin dor ma. Yow tip mi. Tu khon nga woh talwar, phah ma phah wan nga chong ka. Itæ daw tæ duk lai chong ka, tæ tim. Akche, chitenai, duhai, duhai, duhai. Duhai, akche, duhai. Wei le ne, nga sñiaw kam na khreh bius malor ne. Akche, stu lan de ne, la kam lai serong bneng ne. Tæ le ne, tæ klam dio chi nong, i le, yong mei mo. Ma da ngait i pang wa nai de, yung ma. Tæ boi dim ngait ma de, boi yong mei ne. To tim pang wa nai de mei. Ma da kne thaw le, em chrai ra bro gat tu ne. Tæ i lai wa ne. Sñiaw mat wa. Yu sar phi chong phi tu chong phi teng bru phi ne. I le le interfere kya bha bru ne. Ngau la ne, in pa o tu pa ko. Akche. Lai suk ne, hitu da direct ha dok. Akche, bye bye, rest in yap. Sa suk sta te na pne da ne. Bam lap. Neis ne yo ha dok ma do he. Neis tu lai da yap hi ka ne. En yau, yu yo ta radio sanga. Chong bo. Wa yom ne? Ade. O ma yo chra e. Wa yor o chong mong dong le chong mi mon e. Ngam bem thla ka me de. Yong khon sang me ne? Ka i bru he la ka tæ u klam sarong mi. U dam ngau le he. Awi radio, awi phone u em nga den. Sabartha den. Mem hi de no tam. Ta to hi gon ne, o ong mi. Dang me ri wa jo yo ra kam ni radio la da. U, kini radio ne ma. Karar ta me de chinu yo nga yo. Kini tip mi ya top model. Am tæ mene. Tæ boi hoi tem nga sur apa kan tæ? Ile, mel kat ngai mre wo bit sur. Or mene, nga li mam so bit sur. Tæ bom chem tha ga su thiat ni radio kam wa thiat. Kini kita wa eh nang ma thok nga ni radio. Tæ ong eh sur tem me. Yong ni kro yong phariang mo. Boi de em di tu sur ni kro ne. Tu yong ma wireless. Okay wo. Adang du wa pha wa nga. Lakam ka um wei. Yom wo, to ba la pynap sur me ni. Mut lai sa khon me se, chino ko. E khon, e khon sa po yung rai. Tem tem tu sur mi tu yo ap sur o. Te de me de lai dai. To wo. Ham trar mo? Ho. Him tang paisa psi ma mo. Ler psi an to, te tin sa tham le. A bleng la kam si ki klur, pyrdi sñiaw ra apa tlun cha yung kur. Pich tæ yung kam noi tæ. Psi de la lait ni cha lait. Oh, hon bias tu ho. Hon chino rin bngai ni kam rin mangkor. Di le wan chini yung pa. Pa, pa, pho. Nga wa wan chini le, wa da biok par chon nong lo pa, pho. Em tem wa. Para mi sa jan. Chino radio mi. Radio? Radio ha pa, pho. Ile la nem sñiaw pa bom mo. No ap sur ka ta de. Te nong de yok psi chini. Em tem wa. Oste, o no ong nga da tip thaw lai ni. Bi ong ro. Bekam na sñiaw pa mi. Mut kam nu ong u. To ong u nga nong, e tu radio mi ni nga ap sur, te me psi chpo yong tu ne. Langai dip te dip, langai dait te dait. Mut sakhi me te. Sakhi ste e pha langai te dia pap nong. Opa, opa, IPO ma. Oste, ma pha ha o. Ma pha ha nu psi stu khon. Langai pha nong. Pha nong ka de on nong. A bleng la kam si ki klur, pyrdi sñiaw ra apa tlun cha yung kur. Bo, e tu radio li wan o, jan na kot him barang ap sur dun nei. De wo, ile jan sami li wan. Sap te, ya chong som ga le stu. Wei manda yo ap ni sur mei sñiaw dat kamut bait bing na snei dam. Ti bong ga wo ite, pasong bait kemei radio kwah lai kate. Ding ni u lai ya. O wo. Bait snei dam 1K sñiaw ngan thaw thaw. Tuj. Ak khair. Chikat tu yo po yo yo ka ap sur radio mi. Dang ni yo ka ap sur pyrthai. Beauty. Waroh ki bru luma beit khroo nga. Tangwa toh re nga beit khroo ki. Ya ni radio se. Akche, nga toh rekam kata ka bru ni. Nga nai la radio tu karen gang sa bru. Waroh toh beit khroo ka thai nga nai. Gani wa he, wa ye rai ko e jinghun nga. Ka sur la waroh em hini. Ka sur ij love. Pyar dil kiya. Waroh dap hini. E met te sur love ij ni. O, to ong pha di sur ij. Yang, kate nong, di mobile connect o. Connect nong, kwah ko am. Okay, pyar ke ji. Hello. Phi nong e sur? O, o. Iwa phone phi ni na pdin lu ma? O, katu ka sur wa ong ki. U ong o. U ong o. Katu na ma. Katu wa chuk tem ma bro. Tu ong. U ong o. U ong o. I love you. O. Tip ra kate ama. Kate ka ar matoi lei matoi me. Pakai rip kai nang tip ka am. Chema. Toh bang chi khroo wi. Chi samla i se. O, pakai. Katet. Toh. Di kate nang Beauty sur. U ap ho. La kam u win khmih hi. U kai u sñiaw ho. Bir. Ap u sñiaw mo. Kate sur nong. Kate pat kai bro. Hawa em u kam ni chi girlfriend. Da slem i por wa em jingmut, u plamar khma le wam sñiaw no. Hakhmat ka pyrthai wa che man